Belbari amchaio kaisa town hall o Tipra Mothani borok bo chopropjak hinwi video kisa viral bo wngkha. Amo paio horo tei waisa Khumulwngo Syndicate do je kisaswk BJP ni themrang rok aro bike taik swkakjakha ba sokchajakha aro Tipra Mothani borok kok silsa o BJP ni adong rok hinwi. Hinkhe amrok ki, amrok no twiwi nok ki, noni amo BJP ni borok bo nakhe noni mane sanani mane noni reaction bomo hai? Hambai, khulumkha sak jotono no. Hwnkhe norok saimano tini chini BJP ni khoroksa MLA 7 Ramnagar ni borom gwnang Surojit Dotto. Bo tini chwngno yakar kwlangkha. Amo bagwi belai kha khamma yapharo puilano sara Bharat, sara Tripura rajyoni borokno plus chini BJP ni joto borokno. Jara chini sorkarno hamjak tongnai protekta borokno. A jorao ang norok saimano 2-3 din swkangno chini Christmas ter paikha. Aswk hai tongthotok jorao tei omtwi hai je tomung tungphlajak tomung obo belai no chaya. Bises khlai chwng Bharatiya Janata Party ebong chini sorkar omtwi hai tongmungno chwng chajakya. Chwng saimano je o amchai ageo bo tungphla laijak. Ar Tripura rajyoni chini bukung bara no to sana nangya nangya. Oro alka dophani borok rok bo sana nangya je thangnai 18 ni pore tei Tripura rajyo o tungphla rwnai rok sabo ebong sabo ba abono mane santi khainani prochesta khai tongo. Chini mananiya mukhyamantri theke suru khai chini rajyo sabhapati borok protekta somoi sao je santi sompriti tondi, bayapchari tondi. O jaga o ang jeta saimano, jodio tini chini Takarjola ebong ani chini Mandaini mondol president, chini borom gwnang MLA bini tam sanai, ontim je samung, o samung borok thangjak. Ang bo thangmani no ani tini minister bai meeting pai ang oro ma phaikha. Jehetu bo kaisa khub guruttopurno ebong chini bukung barani bises khlai o amchaini Khumulwng area theke suru khai Takarjola hwnwi gana gini je area ni. Wngkha khe miya o chini Bharatiya Janata Party ni Yuba Morcha ni kaisa karjokrom tongo Gobindo Hall o, oro Belbari o. Achomsa jekunu kaisa dol phai oro bulai toklai khaikha, ebong chini Subal Debbarma hwnwi GB hospital o. Social media to norok nukha nano, abo nang tai sana nangya. Wngkha khe thangnai 18 ni simi chini sorkar. Ang tabuk sak porjonto nukya kho je chini jonojati rok Bharatiya Janata Party ni nijeni kiching niji bulaio hwnwi. Ageo chwng tamo nuk Congress rok bulaima rok nugo. Kintu chini Bharatiya Janata Party chwng nukya kho. Jara oro BJP bai BJP no bulaio hwnwi kok silchanai kok nang sana muchungo. BJP sob somoi bayapchari plus santi naio. O ha jahate teibo unnoto wngthung, unnoti ni samung khai tongo chwng, bayapchari ni samung khai tongo. Develop tamo khe khaimano abo se chini uansukmani. To jara khainai nichoi borok birodhi dol wngnai, hoito borok flag twi phailiya, kintu bongni mwkhang nukhe to nichoi saimannai. O elaka o 2018 ni pore, 2023 ni tini twi jora o sabo aswk din tungphlarwi phaikha, bo dol tungphlarwi phaikha, abo chini bukung barano sana nangya, ba Tripura rajyoni borokno sana nangya. Thik oboni pore wngkha sanja jora o Khumulwng o tei kaisa ghotona wngkha. Hwnkhe borok sao chwngno silchao chini BJP ni chwrairokno silchao. Chwng nukha bigoto dino o jaga o chini jokhon Patal Kanya jokhon oro khaiphuru, Khumulwngo ei je Khumpui jaga o khaiphuru bwswk wngkolaikha. Ei tothakothito bubagra hwnwi tini Mothani je chairman, bono twi bwswk tungphla laikha. Tei je tungphla laimani obo chwng jotono saimano sabo tungphla rw. Tei sutrang oro je chwngno mane politically chokranto khaiwi oro BJP IPFT ni bisingo kaisa tungphla laijak ebong BJP ni bisingtwi tungphla laijak, o kok totally abo mitha. BJP IPFT ni bayapchari ni sorkar 2018 ni simi taklai chwng chini montri bo rwi rwkha chwng Sukla Charan Noatia no borom gwnang. BJP bai IPFT kunu clash kwrwi. Abo sara Tripura rajyoni borok saimano. To jara clash khainai abo bo sara Tripura rajyoni borok saimano. To sutrang ang obono lukuni thani ebong onnanno jara birodhi dol, aro Tripura rajyo tak duita dolni duita sorkar hai wngwi tongo. Chini state o chwng ADC o Motha hwnwi hwnjaknai, Khe dunota sorkarni no daityo, ebong jara aro protinidhitto khainai ba aroni jara ministry level jara tongnai, jara chini Chief Minister khe suru khai ADC ni jara EM theke suru khai CM je jara tongnai, borokni bo obo kortobyo ebong political dol ni bo kortobyo hayungno kwchang kwchang khe tonna bagwi. Tei o jagao chwng nukha, agio CPM ni amolo CPM rok Congress no ampamani. Miyani ba tinini video ang nukha. Jekunu ekta dol, o dolni mung ang sariliya, saya phano no social media nuknai, je ampa laimani. Chini BJP rok kun somoi ampaiya. Chwng bayap chari naio, chwng peace naio. Sudu mane sudu Tripura rajya, sara Bharat borsho. To ang nukha jara chini koyek jona leader, hoito birodhi dolni leader rok je ampa laimani, o ampa mani abo kunu somoi peace khaimiya o ha o, hano. Aboni bagwino oro ampa lainai kunu kwrwi, jara duskritikari no. Ebong oro chwng nukha borok koyekta kok sichakha, miya horo guli kok phaikha chini Bharatiya Janata Party ni karjokorta ni nok gana o phai horo guli rok kok laikha. Chwng nugo bigoto dino agi IPFT jara tongnai rok tini hoito tei kaisa dolo thangkha na. Borokno nugo, borokno nijera nijera no bolai laiwi dus khe BJP ni rwo. Obo tini ni kwtal ya. To sutrang o Tripura rajyoni bukung bara jara tongnai chini jonojati rok, Tripura rajyoni onnanno jara tongnai protekta borok sai mano, jara buddhijibi rok je tungphla rwnai sabo ar tungphla rwya bodol. Chwng 18 ni pore tei Tripura rajyo o shanti sringkhola tongo. Agio chwng tamo nukha silai patham twilai wngkholai. Tei je silai patham twinai sabo bodol ba abo o Tripura ni borok kaham khe sai mano. Tei sutrang jomtwi tongmung jodi wngwi tongkha khe obo joto ni borok ni bagwi khoti wngnai, joto dol ni khoti wngnai, bishes khlai chini bukung bara ni khoti wngnai. Ta ang kobokna muchungo Bharatiya Janata Party ni torof theke, Mandai Mondol ni torof theke, jahate agami tak phainai salo amtwi tungphlai laiya tei jara duskriti khainai, jara wngkhornai prosason bai chwng kok salaikha, prosason bini samung borok khainai, ebong tabuk Khumulwngo jahate tini hor ba khana rogo bo ulo kunu wngya tei chwng prosason no sai rwkha. Ang sai mano tabuk prosason rok aro Khumulwngo nini police, CRP kupulung. Tei sutrang omono ang kwcharnai je tungphla laiwi o hano unnoyon khaimaya, kunu dopha unnoti wngya. Jara duskritikari, duskritikari hamya, hamya no, hamya ni kunu jat kwrwi, hamya ni kunu party kwrwi. Tei sutrang prosason dik diya chwng sai rwkha, prosason bini samung tangnai, kintu chwng bayap chari se ma tonnai. Obono ani joto jara o hani bororokno ebong jara onnanno birodhi dol bong thani bo obono kok rwmani. Aro je miya je bike swbainai, amo ki borok bai borok kiching borok do wansok, nini wansok bo bomo hai? Na, hoito abo borok wansuknai, karon borok sudu bo o dol ya, onnanno dol chwng nukha Tripura chini hao jara regional party, chwng nukha, Congress no bo nwng chwng nukha, borok niji bai nijera walai laikha hwnkhe sorkar no dus rwo. Acha. Obo tini ni kwtal ya, obo borok rwi mano, borok rw manwi chini BJP rok ahai abo kok ya, ebong chini BJP ni bisingo amtwi kwrwi, obo clear Tripura rajyo ni protekta borok sai mano. Sinimung khe? Ani sinimung khe ang Torit Debbarma, 2023 ni Bharatiya Janata Party ni Mandai ni bijito prarthi candidate tongmani. O jaga o ani chini mondol ni president to tini kwthwi o thangjak, chini Takarjala ni president bo kaisa bini emergency samungo. Aboni bagwi ani chini GS tongo, Premananda Debbarma, mondol ni tongo borok, Rathindra. Chwng mane jehetu Khumulwng chini bo kwlaio, Belbari chini bo part. Total no party mane to abo Khumulwng buya, Mon Gautam buya, aboni bagwi jahate aboni effect onna jaga o tang thung, ebong Khumulwng jahate peaceful wng thung, aboni bagwi chwng obo tini press meet mane nong twi saklaimung rwkha. Obono chini reaction, agami dino kaham khe tongwi o hano unnoti ma khainai, chini borokni unnoti ma khainai, obo se chini uansukmung wngna nangnai, obono chini sinimung wngna nangnai. Ampa laimani abo Bharatiya Janata Party o kwrwi, ang tabuk sak porjonto nukya kho. Sutrang Tripura rajyo ni borok saimano chwng ampaiya borok, chwng khe unnoyon khainai borok, unnoyon ni bagwi samung tangnai borok. Hambai jotono, khulumkha, Bonde Mataram, Bharat Mata ki Jai, BJP Jindabad.